káàbọ̀. Èyí ni fún àwa tí a ti ń bèrè nípa sinimá ilé ọdún apá kejì. Ṣùgbọ́n kí n tó tẹ̀síwájú, ẹ má gbàgbé láti bá mi like kí ẹ dẹ̀ subscribe láti lè jẹ àǹfààní ẹ̀bùn lóríṣiríṣi àti láti lè máa gba ìròyìn àsìkò lórí àwọn sinimá tí ó ń tà lọ́wọ́ àti èyí tí ó ṣẹ̀ṣẹ̀ ń jáde. Fún àwa tí a ti máa ń bèrè nípa sinimá ilé ọdún apá kejì, mo láyọ̀ láti sọ fún yín wípé sinimá yìí ò ní apá kejì o, nítorí pé ibi tí wọ́n parí apá kìíní sí, níbẹ̀ náà ni sinimá ìparí sí. Arábìnrin Jádesọ́lá tí ó tẹ̀lé ọ̀rẹ́ rẹ̀ Bọ́láńlé lọ sí ilé ọdún, ṣùgbọ́n tí ó kàgbákò àdánwò eléyìí tí ó kọjá agbára rẹ̀ látàrí ọ̀rọ̀ ẹnu sísọ. Tí ẹ bá rántí wípé Bọ́láńlé ọ̀rẹ́ rẹ̀ nìkan ni ó ríbi jáde síta, tí Jádesọ́lá gan fúnra rẹ̀ sì há sí inú igbó. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀ èèyàn ló ti wá ń bèrè wípé ṣé Jádesọ́lá padà jáde ni àbí kò ríbi jáde. Ibi tí kádàrá Jádesọ́lá parí sínú, èyí wá jẹ́ ẹ̀kọ́ fún àwa òbí láti tọ́ àwọn ọmọ wa kí wọ́n kóra wọn ní ìjánu. Ọ̀wọ̀ là ń bọ̀ fún àgbà, a kì í rí àgbà fín, a kì í fi àgbà ṣe yẹ̀yẹ́. Elédùà kò ní fi wá ṣe sábàbí àbúrú. A ní rí jù báyìí lọ fún ti sinimá yìí. Ẹ má gbàgbé láti subscribe kí ẹ dẹ̀ like. Ó dìgbà.